Haleluya kapangakot. Ankian sumaon ran mau ipon telepon ran mau nan bawa kalangan kiang kauno. Kisa mau ran sumau kisa cakap muidang yang proto live mengkapa saja menan sampongat korusia kan memberin kono pada debil mereka mebil meniang open on korusia cailanan sumawen uyusa masa nang kod nan wawa debil kowi selin pon puel kusaya yang aramas rongamawan puk sarawi. You did not choose me. I chose you. I appoint you to go and produce lasting fruit so that the Father will give you whatever you ask for using my name. Okay? So na isak limaw rajigujig isak wano nito wanay wata wasa meditate mensang ngayari kaprelang mumanay ko to rin mumanay sa kahal. Okay, masana applicable te ebanda doctor remi makomong sa kahal. Kacay kertanan religion te nan momod so chay kung gawin sarawi. Okay, chay kung gawin sarawi may banda. O, iyayang ipilata ko la sarawi. At tama ko sa wata ko sa Pilipil de pekaran god pona child naur. Ragchepang mangi ata magchay pekar magchay sapang pekarin chailen ipsapal. Okay? Kichay kairtanan nantiyak, chay kairtanan momodso, chay kairtanan penay miayer wiyapokay me passed down from generation to generation. Ti ong ni di kan. Aram child may bang saya tiyak ibu ti mokot pan menasola moment tiyak me apa li nang kausano isme lapalap sangong kosain main tasakang kosaya sangong kamatip kan makin wiyawi. Okay, to the governing dame para tama real practice. Okay, so mo to the child ibu ti lale Okitel koirtalala kayan talada may bangko saya. Aong maurin solang child mamorki according to the scripture. Magchawi mamorki tamo puksaraw masani. Masani kichay korusete ban. Toror sangkot. Aya inawa ko yung child nan soni sa klamawi sa konomi kas ko saya. You did not choose me. I chose you and appoint you to go and produce lasting fruit. Okay, may rawatag nilo kayang bombe. Emasani kayde kumail me piliyota. Angoy me pil kumailta. Ongoy me iti kumailta. Pukumailen kowe o kaparata wa toto. Okay, kaparata wa toto. Kapara kami niya taken what the scripture they run book. Sangan run book to it sama tapan what the kalar chalari can do evaluate the can do ya child more lenan wato. And so tama kauno idiota piliota. Tapan chamantanan charamayayo limao. Emma the way gitalda, Mona kapung gitalda, the way gitalda, Nankapia na chay no kao. What ki planen koto neker, metoke kamuyongoy. Okay? Riminda ke may pang koirta, tongoy so chokian Jesus ay maur, ibansa siya planen koten. Ran may lukayan Jesus ay maur nan mas walu, kituob isak limau. Klok limau ni isojok. Isojok bil raprapa ki kot. Ni sarawi. Ngay pulay sarawiyo. Ngay koto ngay memory sambasili. Okay? Nan wiko pon. Apran me imoy tan chisa sa imor niyot yo. Kay dek ran sarawi. Kay dek nanamoy sarawi. Likiniyam.
Panchu go yo nan dormin wasami gola school yo or masana yun applicable to a dog, a work, nan I personal life where is jo yara prabhaki Jesus. Hey, planning go to na care, mata wang kauna me toke yan na care, toke common na care. Nangalok me kauno katawa tension de mengitan kodongi. Just to cause an yogi bangian Jesus I more ran much. Forget that. Ye me jealous a chia go yaka. Okay? Looking at a wrong message in salvation. Abo lil rano menda ibilukata. To a chachana neker plano toke yara pusosa. Okay, isosa. Bangopre la scripture charamaya ilma. Emma the wake child mona form us in our mother's womb. Mona kapungi child pano. Nan gabi na child no. So child budik child sosa. Child Kertanan chia the momotsun and penine damage child learn culture. We are anapa. Okay? Aplen makchel sapal or ya masanapan applicable to a masano ya poitao. Red child mo. Nanglok magchild. Chokatame. Kauno. Okay? Kaitan kumay me piliata. Ngoy me pil kumalda. Migos kasi yakme. Ran me ipsabala is chipilata cheeses. Ija ikaporporka me masan ng kamoro lilia. Ngoy risapen. Okay, is chipirtangan daw kay ran wo Japan. Trabaki cheeses ngoy kiyang ay no. Ima wasa ko sa iya. Magdo na care, Pilipino na care, kasantiyor na care. Apapan lelanso, magketuwang nan more. Okay, kajal tuwang Pilipila online. Okay, kajal yamimi among pordon litelet women share masan god. So yi timing and god como. A Pilipino na care mona child budi. Kasantiyo na care mona child budi. Okay? Menda ki makchay sa trip sapal masano kaide ka child. Okay, main bangak watak ngay matamatawan ni sinsana malala. Apo kan stuwe ki the reality the yamumana manifested in real life. Yamumana poida nan memor. Okay? Kaiten kumail piliyota, ngoy me pil kumailta, ngoy me iti kumailta, pukmailen koi o kaparata watoto. Amigos ko siya kami, pilipiling got, kasanting got, planin got, and a gernia child to child budi, sa got, child kaskulta, nandami chay talale. Ap nikulok mo ki child sapal, ime manifestation, ime poitan tami masani lala child. Okay? Niya sa chaypan oso tame kachay bilipilta planan goch mi bo child kachay lalis kachay ren kauno child chaper kay buyedi wa takot wa wan ngen sarawi. Okay, transformation. Limbagan god portare child niyan sa wote chay bilposa way me ren me chikan poren bilyang kodong kauno. Aresama pan kat kiyang kumail me koros me kumail baki ni mare. Okay, a pueki relationship with pueki miyayar nampuan kachay lo court sang koros chay baki ni mare. Lan chailan la uya kapakabo o ni marin kaun Jesus. Amen. Apma itatong kumarin kaun Jesus aso chay relationship on Jesus kapakabo program yo. Kapakabo kuson tami kayan talole. Okay? Ama chay muitong Jesus a chay nor sang niya chay sapeng sapon mapeka ran me. Kasali yung child may bil child daro arya chay potlo nan relationship po songors enogidi may ban baki
Arisama bangat ki yang kumail me koras mukmai baki ne mari. Imagarta kapakapin aramas pungman kaunokin sapang takot aramas pung aramas makamakal kita njang Christ. Okay? Aramas makauno luke yang year nan kamorwo ren Jesus Christ. I hope it clear. Ab tamim iuya sama-sama ko saya me isa masa ng God isa plan ng God lau mo itan Jesus ay more o according to the reading yes me rano isa jara prabagi abu ime biliota agi ime kasaliyang niya tame plan me uya same say isa kisu ako saya sangan wiya sapan koros o kisakis mau koros kin godi dosang nan lang ragang godi dosang ren kot okay makarita makchaban menakamay kime ay shikamelele isan zarawiya sa kot so chasasa tamag chasa wiya pa ana pa tamag chel koirtalale in religion tanang culture me ko me chai school ki pass down okay we upon my mesakan wiyama apan so magchamoy don Jesus at time more chebana sa me more kapo ko dito sang nan lang waglao ko dito sang nan lang mayaw daw ko dito sang nan lang okay same say we sa kisu sangan we saban koros o kisakis mau koros tamen da kisapan Kauna saban ki yung kachal Jesus. Oso cha Jesus ni ay kiniyang rong eso chichar. Oso cha me pogi la tepe ganay so chuya yang imekot eso chichar. Gichaban lau sapeng magchayat bilipilda. Chaban lau sapeng mamia planen court me tokoy kachal kopreyong ya chal meur. Asang mamao koras ang bangkak poses. Ang bangkak auday kachal la. Okay? Sangon wiya sapan koros o kisakis mau koros godi dosang nalang ragang godi dosang renkot. Maybe ko sa yake elel poson. Okay, kamo yung ay just chuka kamo mo yung anta poson. Just chuka work it out. Imigos ko sa ya. Just chuka katoke ita. Ayan, chabang katoke ita niya cha back pa sambuk sa raw yo watek. Katoke ita niya cha kapagap katoke ita niya cha taimong god. Up masotra. Sapang Jesus mia, mi nan son, isak lamaw isak wano may kasaya. E di kachalda, e plani, sapol ma plan to kay ang kachalder nak. Ama kachasotra sapang, aria chayban aramas songasongan pungula monggot. Apang wuksang aramasaman niya kiyang kauno amor ngayon saraw kachlong lale niya taimong god ran koros ngayon sarawi chiyata po ite haudeya fila okay haudeya ngayon saraw pan awyawde aramasaman neib sapal okay pweki mekapen god to ito wine cup okay bilin kamor cup bilawa cup Tan wiye ududak tido nan mauren sapol manggot mano. Gison wiyapan marain koros en nan langkan. God sotak ang kachin wukla o sotak sin moman wukla kis kin miya rea. Get God machay wata kotan Old Testament, New Testament. Ako siya may sotak ang wukla. Okay, kadete maring palilaw the mirroring o kasi yayang kitail ni mom tama Jesus pangko do yayang kitail ningen. Okay, so ang koras puksaraw sangajan kadete maring lil ni kadete kap, especially kadete maring appointing to us Christ. Mapansula raramas songosongan nyaray kelte masapwekte miminang kosonet quoted pan kodido sang nan lang. Okay? Niyaban inhabits abang kaslong lala child. Pwede pilki child da.
Pilgichal dar nak abwen kotlong lole chal chepan satan. Okay? Pagchailan wa toto pun sambawat wan ngen sarau pan sansal ya wan ngen sarau ikan limbak katak kanangama akchukchuk. Okay, love, joy, peace, goodness, kindness, faithfulness, gentleness, self-control. Obil one a child the dog. Okay, aban apolong aramasaman mewiye papa kauno puegi buko. Absujib sapal. Puegi makchaban sapang kauno idigitatar. Puegi posona ako dito sang lang. Ngayon sarawya katlongo au data child maur. Chaiban sujaman mamerpanasan kaparangkot. Chaiban men kosokosoya, tig chaiban men wiwiya megot. Mebang kasaleta, magchay bilbilta. Okay? Imakarata chaiban lelong kapal. Look at yan, no retreat, no surrender. Okay? Lelong kapal, lelong kamatak, lelong kansas with jay wiki. Jay bilbilta. Jay stukakudi. Okay? Kasampal. Jay ni minan muen kiwag. Ni minan so turinarmas tangkisela ray poson. At makom kachangayong komi satan makauno pil komida. Como koronga masanen komor komi satan. Komban save. Jaban save. Nampegaran god. Okay? Jaban save. Chukas ko saya me jaban sa lelong gawal jaban lelong gawal. Sidin gailong kung gitail. Jaban sa jowudi. Ramaspan menjono jaban udi. Jaban sa jowudi. Pagita jailasa. Emasani kahit kumail piliyota. Ipil kumail ta. Okay? So aramasaman may ipsapal. Ngayon saraw conform. Ngayon saraw kadete. On pin lalachail ka. Melelindame masana masani. Just jana na le validation aramasman. Melelio. Ikakiyang usa masanang court. Melelio. Li kakiyang patak. Melelio. Koso sangya. Ngayon sarawi. Okay? Ngayon sarawi. Ngayon saraw bang kasi yang ngayon saraw bang conformong nan ngano mo yan tama ko sang ringkot. Kada chuchukak mokit kita ko sa inaramas. Okay? Aramas koros mekin uyang opel kawela rail anso kombambil pangata. Pwede aramas aman me asa o kanelele me pilipilta. Okay? Itita. Pambili watak nilo kayang wayo po. Ang lama. Okay? Kastrabiliyada, you did not choose me. I chose you. I appoint you to go and produce lasting fruit. Kasi, lo kayang pambayan da watoto. Lo kayang wayo kasi lasting fruit. Tame lasting. Megot me eternal. Okay, megot me more sotuk. Niyom pan sapen kauno. Kapreyang iyom more kandir more sotuk. Niyan sa wota ko wiyala warantuka. Nan sambawat makauno pan tatongi. Okay, niyom patiti na ng poson. Wam kan pan. Wayukala. Wam kan wan ngen sarawi osos nanom maur. Wanam tatok kalong kan magagiki ang aramas eso dapit pon sampawat ako sa kusayam maur soduk ren kauno. Isme panan ke maur soduk iraila kancha mapuson la Jesus. Iraila kancha makoluki la teparail kan osoig maurin samba. Okay? Chalanana patak sansal po chal telama mechepan. Muitan Jesus sa tayo maur, o kaya may maur ki inanganudugan sambawat kilgulay magkaiban niyang maur soto. Ako saya fruits that will last. That would last. Or rain. Okay?
Ma ompatang kang kapatakong aramasaman. Kolula, uliakap, supay tib, miniminiyang court, baptize ni marang court sam, court na, court ngayon sarawi, kolokolang poson, komela. Okay? Warandugo yomo. Aramasa uyala warandugo, nan wing court, a lasting, a batapat. Sutamaka kisangi, amor sotuko. Karatak ko sampal, pagchay kakturun patak. A patak masuto kiyang aramas, maur sotuk. Cha suto patapatakan, chailen kaiten mamal, okay? Chay lalokong, chay patapatakan ko maura laramas. Imakarata korusia pamen, sui kalapatakan rongamawan Christ, suto adaral nan lang. Okay? So, chaman-chaman, i-mami man watong kitayl, ikalangan kiyang kumail. Kan magachen yang yaklakwat, dan beliau perada lakap same time. Lagi sakriyaw, murin minutes lisak lamaw ba ang poroto, mamia me sumao. Okay? Kula na ang Zoom, 504-010-8848, passcode 0000. Kula na ang Zoom. So, dyan ay internet ang sa the computer. Iso ka kula live. Apan mimi po ang Zoom, awiyawi. Mamia me anana kapakap. Okay? Chala na step up in faith. Chala na kang kiya chay poson chay bang kapakap tira masumao. Clock is a kriyaw. I time. Meduwa clock winnow. Time in a way. Alright? More minutes lisak lima. So, makom sumao. May ikos kasi widget live Facebook. Nan suma tsaka klamba no. Kachari. Attack Satan. Amen? Kalangan court o kalangan kumay korusya. Maing siyo court kaun labala. Kapag nga marami saraw kalangan kapag kiyang kamusapol mo limbak. Doon sapol mo yarmas korusya. Kamelele makam suda lingar-ngar pat tebiluwang kit. Ye dipatakan makam gatang-gat kito po kise anane sawas. So ikalangan kiyang kamu korusya mapanlukuri yang kamu ranwat. So besan teparel o so belang kami raban morla. Doonam gating-gati teir. Sa kaprayang kamu yat. Kapag kasaba kalangan ng kamu count Jesus. Mawiyat kaunat sang kamor kukulata. Amen.